Lá, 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 lá. Não está. Corre. Tchau, vai, moçada. Tchau. Mehka, rahu. Nii ei ole ilu, ütle palju vabandust ka nüüd, eks ju? Timo! Jaa, aga sina... Timo ütles, et võis minu siit tuast ära. Aga sina lõid ju. Ütle palju vabandust. Mõnne, ütle ikka. Taa, lihtsalt äveldab natuke! Kus sa üksi kobbe said? Ta filmides, ta vaatas mingi filme, kus peksti ja varastati kommi ja nii ja sõimati. Ma õppisin sealt kunnalegu britist. Aga miks sa siis järgi teed? Ja ta tähendis varastab poes ja ta võtas sellis poes kommi, mida ta mulle ostnud ja sööb ära, käitub nii. Jah, ta on natuke... Ükskord sõi poes 5 viinamarjana ilma ostmata. Jah. Mis mõttes? Noh, ma olen ka teinud seda. Kes saab forsti? Nüüd aga forsti! Ja siit ta sõi veel üleni sokolaadist lihavate jänes ära, mida ta mul kaotas. Aga tead, mida räägitakse... Ja võitsi forsti! Kitupunnide kohta. Ja siis, kui sa oled ise õpetada tahad, vaata, kuidas paremini saada, siis on okei rääkida nagu. Meis.